posachedwa apa tikupasirani ena mwa mafunso amene Atolankhani adawafunsa akuluakulu a chipani cha MCP makamaka pa nkhani ya press briefing imene achita lero lino, komanso kuona chisogolo kuti kodi zikhale motani. Takhalani pompo mumve kuti akuluakulu a chipani chimenechi cha MCP adayankha motani mafunso a Atolankhani mu mzinda wa Lero. Pate ndifuna ndigwirizane nawo amene ayankhula kale kudzudzula khalidwe loyipa la ADPP chimene apangana chomayima pa podium, chomayima pa sanja ndikumakhala aukali kukalipira komanso kumauza anthu zonena kuti aphe komanso athamangitse aliyense wa MCP pa msonkhano pamene tikupanga. Chimenecho ndi chipongwe. Pachichewa pali mawu, wina akavula winanso nkuvula, imeneyo imakhala nkhondo. Ndiye ife tikavula musatinene kuti ife talakwa. Chifukwa kunsonkhano kumapita azimayi. Kunsonkhano azimayi akamapita amakhala kuti mwina aberekaso mwana kumbuyo. Ndiye mukanene kuti mukaona kumeneko mukaphe. Ndiye kuti mufuna kuti mukaphende azimayi omwe, mukaphende ana omwe. Izitu ndi ndale. Ndale sitiwinira kuphana. Ndale sitiwinira ndewu. Ndale tikamakawinira kumavoti. Ife amala Congress Party takonzeka kuti tikupita kumavoti pa 16 September 2025. Ndiye mumati mukamayima ndikumayankhula mumayiwala kuti kunja kumacha. Ndiye ife sitilola kutero iya. Dziko la Malawi ndi lomweli tilibe kwina kothawira. Chifukwa nkhondo imene mukuyifunayo amene amazunzika ndi mzimayi, amene amazunzika ndi mwana, amazunzika achikulire, amazunzikanso aulumali. Ndiye inu mufuna kuti yayi koma kuzikhala nkhondo. Kunsonkhano kuzikakhala kuti anthu akamenyedwe. Zoona. Nthawe ngati mumanena kuti ndinu DPP, Democratic Progressive Party. Is this democratic? Mufuna kuti mutibwezeretsereso mbuyo. Komanso zimenezi kuchitikazi tikudziwa muchita dala. Mukudziwa kuti ife amale Congress Party sitifuna za Antopora. Ndiye mumachitira dala kuti asapanga chilichonse. Koma mukulakwa kwambiri. Chifukwa pano tikunena pano ICG tili nawo. Ose awatakhala pano mukuwaona. Kodi amene wawa akanena kuti anyamata athu azibwezera zikhala bwino. Dziko linde kuti tulifunira zabwino. Chonde ndikupemphani azitsogoleri anzanga andale. Tikamayankhula tikayima pasanja, tiyeni tiyankhule zomanga mtundu wa Malawi. Tiyankhule zonena kuti tsiku lina nafenso tidzafuna kuti tikhale momuno. Inuyo ngati muli nkwina kopita koma inafe tilibe kuti tikhoza kupita. Kotero ICG nkhani ndikuyankhula ndi mtima odandaula komanso okhumudwa. Nchifukwa chake mukundiona ngati kuti ndikuyankhula mokalipa. Koma ukuku ndikudandaulira azimayi amene amapita ku misonkhano, amavulidwa kumadyetsa nsalu kuti idya nsalu yako imene wavala. Zimenezi tinazionapo mbuyo momwemo. 2020 tinaziona zimenezi, 2019 tinaziona zimenezi. Amapanga zimenezi a DPP. Ndi afuna azipitiriza zomwezo. Kodi tikabwezera zimenezozo zikhala bwino? Ndiye ife sitifuna zobwezera. Koma tikungokudzudzulani kuti zimene mukupanga siyani tiyeni tizingoyima pasanja ndi fundo zonena kuti anthu akakuvotereni. Ife tinazo kale fundo zathu. Dr. Lazarus Chakwera wathu wa clean ameneyo tukalowa naye 2025. Zikomo kwambiri. Tayankhulapo zinthu zingapo ndi bwereze sana lembe mwina Atolankhani tolera mwa publicity secretary timwena ali ndi mafunso. Mawu amene ndingayankhule ndiyankhula dziko DPP komanso ku chipani cha ma Congress Party. Ngati dziko limakhanda atsogoleri. Chifukwa tinapempha kuti amipingo, amabungwe, atsogoleri osiyanasiyana tigwirane manja kutsutsana ndi mchitidwe ofuna kuti mdziko muno mukhale zipolowe zosatha.
uthenga umenewu muutenge. Ndinapemphanso Atolankhani kuti tidzudzule mchitidwe wa ziwawa mosatengera kuti ziwawazi zikumveka fungo la ndani. Chachiwiri, chipani cha DPP, apolisi akamakutsatani ndi mawu anu mabwera nkumanena kuti mwina dziko likuponderezani, koma ifenso tikwadandaula apolisi omwewo chifukwa taphedwa munthu membala wathu kundilandi. Ineyo banja lija limandimbira foni tsiku ndi tsiku tufuna mayankho kufikirapo mpaka na sabata yatha mbale wathu anaphedwa motani. Ndiye ifenso tikuwapempha apolisi omwewo ifenso tifuna kutenga malamulowa manja mwathu. Pomaliza ndifuna ndipembe masupporters a chipani cha Congress Party. Ndimanena mobwereza kuti timu yowina sipo. Ndifuna ndinene mawu awa. Mwezi ndi afu apitawo tinalikalikiliki kumema masupporters wathu kuti akalembetse potsatira ndondomeko za democracy, ndipo tagwira ntchito imeneyi mopanda ziwawa, mopanda china chilichonse chopondereza munthu aliyense. Komanso ino Atolankhani ndi mboni kuno kuli atsogoleri a DPP amapanga misonkhano yawo poyera kwa Ngona, kwa Chinsapo, kukasungu, kudowa. Simunamvepo tsiku limodzi kuti athamangitsidwa, amenyedwa, aopsezedwa. Chifukwa ife mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera sakhulupirira ziwawa. Komanso timanena pano momveka bwino kuti sitidzalola ziwawa. Ndifuna ndiwapemphe atsogoleri a chipani cha Congress Party, ngakhale mitima yawo ili yowawa, ngakhale zikuwapweteka, kuti asayerekeze kuyambitsa ziwawa mdziko. Ndifuna ndikupempheni kuti chonde musakhale nawo oyambitsa ziwawa. Zidebe ziwiri zopanda nzeru olo zopanda madzi zimasokosera kwambiri. Komanso inuyo mukayamba ziwawa ngati atsogoleri a chipani cha Congress Party, komanso anyamata a Congress Party, mupweteketsa mtundu. Anthu amene avulale monga amene amanenera Honorable Jean Sendeza kuti amene amavutika kwambiri azimayi, wana, okalamba ndiyo ena otero. Panopa pamene dziko lathu lili mavuto osiyanasiyana, pamene Chakwera akuonetsetsa kuti athane ndi mavuto amenewa, tisalole kuti ziwawa zibwere mdziko muno. Podzudzula ziwawa sitikukupatsani a chipani cha Congress Party certificate yoti nanunso muyambe ziwawa. Uthenga umenewu umveke chifukwa ifeyo masankho akubwerawa tiwina afune asafune. Masankho sitimawina pa pepala, masankho sitimawina pa desk, masankho timawina pa ground. Anthu anu ali kuti alembetsa, ndipo atalembetsa akavota mpamene timawinira masankho. Masankho sitiwinira kupetsa anthu ndalama kumakhala maofesi nkumanena kuti wakuti adzawina, sizitheka. Ndifuna nena mawu amenewa chifukwa ena pakati apa mitu yawo anambo masangalala atinena kuti ife tidzawina. Mukafunse ku America adanenanso kuti adzawina, mukafunse ku France adanenanso kuti adzawina, mukafunse m'Malawi muno wena adakagula masuti kuti iwo akonzekere akavale masuti ankati adzataninso adzawinanso. Chitsanzo ndimachinena ichi si chitsanzo chopweteka koma nchoona. Anzathu omwe wadachita kafukufuku tikupita kukalonga adanena kuti akuti kumeneko iwowo kapena dziko lino limadana na Chakwera. Zidadabwitsa kuti kukalonga kuja wonse adavotera Chakwera 3-0 Chakwera nkuwina. Komanso mkatikati mwa zimenezo kumangochi kuja tidakawina mpando oti sitidawineko. Dziko lino silimene anthu amaganizira kuti anthu awiri atatu angakhale pasi nkumaphika mmasamba mwawo nkumawawuza kuti takafunsa anthu awa akuti masankho adzayenda motere. Zimenezo yayi. Ife timakhulupirira pa ground, timagwira ntchito pa ground. Chipani cha Congress Party chimazikizika pa ground, si chipani chozikizika matsamba amchezo kapena zolembalemba. Atolankhani, Mulungu akudalitseni. Kalembeni mene mungalembere, kwa kalemba mene mungamasukire mukadzudzule mchitidwe wa ziwawa
dziko lonse tikupita kuchoka pano fika 2025 my emotions amakhala okwera chipani chilichonse chimene chimakani maloto lidzalowa mboma chikaona lisizi kuyenda chimayamba ziwawo koma ndikupemphera Atolankhani gwirani ntchito yanu muola kuti Malawi apitirebe kukhala mmodzi tikatero ifeyo tamaliza zoyankhula vathu zikomo kwambiri. Ndingoti mombo yangu ya chipani fundo yangu imene akuluakulu osakhala ndiyo kuti ife tikudzudzula zimene TPP kupanga ndipo tikunena kuti izizi ndimene nkhondo imayambira nkhondo yapachiweniweni nkhondo yoti imakwanira pa genocide china chimene taona pano chakuti ife ya Malawi Congress Party tikunena kuti izi zikuonetsa kuti TPP ikudziwa kuti ikuluza tikuonanso kuti izi ndi njira yofuna kuti abereso kuti ife zili mpaka ndiziwa utani ndechina chimene chanenedwa pano ndichakuti Malawi Congress Party sikuopa tikamanena kuti ndife apisi kapena timakhulupirira bata ndi umodzi sikutanthauza kuti capacity yoti tibweze tilibe koma timamvera president wathu eti ndiponso makamaka timakonda dziko lino chifukwa amene anayambitsa dziko lino ndifeyo akamati Malawi chipani chimene chinayamba dzikoli timadziwa kugumula paliponse tugumula zathu zoko komaliza atsindika mlembi wathu wankulu kuwina masankho ndi kukonzekera nkona timapita ku registration koma makamaka ndinene pano kuwina masankho ndi kupanga zokondera Malawi kuyika misewu mene akuchitira achakwera kukapita ukagawa chimanga kumene kuli njala ndiye kuwina masankho kupitiriza ATM strategy ndiye zimene zimawinitsa masankho akafuna formula sikutukwana kapena kufuna kumenya anthu koma osaopseza Malawi koma kumanga mudzi ndi kupitiriza zitukuko moti ifeyo monga chipani ndibwereze tisabwezere wina aliyese mukadzaona munthu muli pa ndewu ayamba kuluma mudziwe kuti akuluza eti tayamika kwambiri komalizitsa kwenikweni sanabwere masankho ndifuna ndinene kwa aliyese kusapoti wa Malawi Congress Party kuti kukacha mawa panga kwacha fati tusamapange ukakumana munthu akati uli bwanji umuyankha kwacha pali pose tikati kumenya kwacha mwabwinobwino ndepano tipemphe amene angatifuse afunofusa mafuso titenga mu series titenga maround eti koma chonde tisabwereze tidziwitse kuti wachoka ku news iti ndi chachikulu tipindule pa zimene tabwerera pano tifatsa kwambiri muchichewa poti anthu ambiri ali kumudziko amene akuopawo ndi woti chizungu chitokhala choti chili patali komanso tidzapanga kasamari pang'ono poti zinthuzi zikumamveka patali eti ndi amene afunafuse mafuso akweze manja muti uzako dzina la ujenu radio station imene muli no and then mabwana ali patsogolowa aziyankha ma supporters tipemphe kuti tikhale controlled tisafa paliena kuti mva amene tumvera amata oyamba mantha eti tiyeni nditu tibonge 5 titenga round ya 5 kenako zimwambiri ine dzina langa ndi Alex Banda ndimagwiranso zodi yake kumva zomwe malankhula achimwendo komanso achilondola ndi ankandawire ndi nena nonse zikusonyeza kuti aliyense akufuna apereke mbali yake kuti zinkomere chipani cha TPP ndi zinanso nazo zikaonanso zonga zomwezi zikumalankhulanso monga mene mukuchitira chidwi changa chilipoti kodi inuyo atsogoleri mubwera liti limodzi ndi kudzudzula ziwawa zomwe zikhoza kubukitsa nkhondo mdziko muno ziwoma titenga a set of 5
Chabwino mwina kungonjezerapo mmene wafusira Alex ine ndi Imon Piringo from Zodiac. Ndimafuna ndingodziwa nawo kuti zipani zimene zotsutsa boma zakhala zikubwera kumanena kuti mwina kumakupangana accuse ngati chipani kunena kuti mwina mukugwiritsa ntchito meki komanso NLB kuti mubere zisankho. Ndipo amafuna kuti atsogoleri amene ali ku meki komanso NLB atule pansi maudindo. Sitikudziwa kuti ngati chipani position yanu ndiyo tani pa nkhani imene ya atsogoleri amenewo zikomo. Okay, ndine Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Fusolanga, I just wanted to learn if you have formally registered your concern with Malawi police in the recent incident. Thank you. I think we've got 2 more to go. Any other? Aye. In the absence, Tiambepo Kuyanka. Over to you, SG. Nditokoze kwambiri chifukwa cha mafunso anu Atolankhani muja tinathokozera kuti tinakwita nani mu nyengo yochepa kwa mabwera. Choyamba kodi mukukhala ngati mufuna kuyankhula aliyense akumafuna kuyankhula zokondera aliyense akumafuna kuyankhula zokondera mbali yace kodi mukhala liti pamodzi ngati atsogoleri azipani nonse nkudzudzula ziwawa. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti kukumana kwathu kumene timakumana ku Center for Multi-Party Democracy tikamakumana zimaoneka ndithu kuti tikumvana. Chimangotidabwitsa nchonena kuti anzathu ngakhale tikamaliza zokumana zicha amapitirirabe kumapanga zimenezi. Pa msonkhano wakundilande panali akuluakulu ngakhale Secretary General wa chipani cha DPP anali pomwepo amene timakhala naye ku Center for Multi-Party Democracy. Anakakhala munthu wina kuti zinamukhudza anakagwira microphone pomwepo ndikudzudzuliratu pomwepo. Sibweziso press conference tiupangitsa. Tifanira kanena kuti a DPP waine akewo aona kuti nizolakwika. Chifukwa Amukhito anali pamene popo pa msonkhano koma Amukhito atamva zimenezi anangokhala chete. Chachiwiri ndiponso anaombera m'manja komanso anakahaga amene anayankhula zimenezo. Chachiwiri atayankhula achikwanje kunena kuti mudzikawawotcha anthuwa ifeyo tinakadandaulanso ndipo iwo wa DPP analephera kuwadzudzula achikwanje zimenezo. Fada anena kuti mamembala wathu mawoopsa kwambiri moti timanena kuti mwina democracy ya ku Malawi anakhala kuti ndikunja ankayenera kutula pasi udindo wawo olowaphungwa nyumba yachani ya malamulo. Chifukwa ponena kuti mukamuona munthu wavala t-shirt ya MCP mumuoche andiwe nkukhala mtsogoleri member of parliament deputy secretary general kunoko ku Malawi Congress Party zitangochitika zimenezozo ndimanena kuti sitingadikireso kawo za president ayi munthu ameneyo nthawi yomweyo timuyimitsa pa mpando wake kuti ife tioneke kuti sili mbali imeneyoyo. Koma anthu amene ajawa ndi amene kumathokoza kumachita congratulate kumahaga. Ndiye mukafunsa kuti kodi mmakhala pasi limodzi timakhala koma ndi chipimba maso chabe. Chifukwa tikakhala limodzi akumahagaso anthu aja. Mwachitsanzo panopo munthu atati ayankhule zosembana ndi ngoja zinayi za chipani. Ineyo ngati Secretary General ndikuyenera kuti ndidzudzule pomwepo. Ineyo ngati ndalakwitsa president Dr. Chakwera akuyeneranso kutani kudzudzulanso. Ndeti madziwa kuti izizi ndi munthuyo amene amayankhula. Koma ngati munthuyo akuyankhula iwe ndikukamuhaga hagiru ndiye kuti ndi congratulations. Mayankhulawa atisangalatsa. Tsono ngati Secretary General wa chipani akukamuhaga munthu amene akunena kuti athamangitseni anthu kuno asapezeke kuno asapange kwacha kuno sizabwino. Funso lachiwiri onena kuti ayi kodi pakhala pakatipa onena akumanena kuti mutule pasi udindo akumeki mutule pasi udindo akuyena NLB. Tiphunzire kusiyanitsa chipani ndi nthambi za boma. Meki si Malawi Congress Party, NLB si Malawi Congress Party. Ifeyo chimene timangodziwa malamulo oti akati amusankhe munthu ogwira ntchito kumeki kwenikweni wa pampando. Chimene timadziwa malinga ndi malamulo ndionena kuti amasankhidwa koyamba ndi mabwalo akuluakulu a court Judicial Service Commission. Ndimene masankha anthu kuti a president anthu amene aona ifeyo kuti agwire ntchito ndi awo. So ku court konso si ku MCP. Ndiye kuti amaona munthu amene ali nkuthekera
chiyambireni mu mbiri ya dziko la Malawi. Chiyambireni mu dziko la Malawi. Chiyambireni mu dziko la Malawi amasankhidwa ndi anthu akumabungwe a court, Judicial Service Commission. Nde amene aja amalemba kuti anthu awa mutatisankhirako. Nde munthu uja akasankhidwa zimapita ku nyumba ya malamulo, ku Public Appointments Committee, kumene amakasankha kuti panthu munthu amene mwamusankhayi tamfufuza ndi uyuyu. Nde ifeyo tikayankhapo chani pati sitilenga nawo gawo pakasankhidwe ka munthuyo, kafufuzidwe ka munthuyo. Nde ife tizikayankhapo chani pamene amamusankha ife sinatenge nawo gawo. Chikati khudze nchiyani? Palibe chimene tingayankhulepo chifukwa munthuyo amasankhidwa ndi Judicial Service Commission, amakatsimikiziridwa ndi nyumba ya malamulo. Anthu osewa ndi malamulo a dziko komanso amaona kuthekera kwa anthu. Chachiwiri, pofuna kumuloza munthu chala, umamuloza munthu chala ndi ntchito imene wagwira. Sumuloza munthu chala ntchito sanatani sanagwira. Ndechi umatidabwitsa kuti kungomuona munthu mwambo uthawa, muthawa chiyani? Chifukwa munthu ukabwera poyera nkumati mwalakwitsa icho, mwalakwitsa icho, mwalakwitsa icho, nkumatenga lamulo la masankho nkumaluunika lamulo lija, nkumachita point out kuti chimene timati mwalakwitsacho chili mu lamulo ili, chimene timati mwalakwitsacho chili mu lamulo ili. Chifukwa anthu amene amapita kukagwira ntchito zoyendera institution kapena constitution ya dziko la Malawi amagwira malingana ndi malamulo achani a dziko. Olo atakhala ndi nzeru zawo za mutu mwawo sangakadutse malamulo achani a dziko. Amatenga nzeru zawozo kuzisiyapo, koma amatenga malamulo a dziko nkumagwiritsa chani ntchito. Ofuna kuwadzudzula anthu awa amayenera kupita ku malamulo a dziko nkunena kuti lamulo ili likuti ichi, lamulo ili lakhota apa. Ndiye akayankhula zimenezo zimakhala zomveka ku dziko. Koma mukabwera poyera nkumadzudzula anthu kuti awawa ngoyipa ndiye tonsefe tizikathawa nawo, kenako nkumakafunsa tuthawa chiyani? Ayi, sitingachite zimenezo. Ngati chipani cha Congress Party sitiyankhulapo fa izo ndi nthambi zoyima pazokha. Komanso kumeneko kuli akuluakulu amene amayankhulira nthambizo, komanso timakhulupirira kuti aini ake amene amatchulidwawo ali mpakamwa pamene angathe kudziyankhulira. Ifeyo ngati chipani ndife oyolowa mbwalo kusewera nawo mpirawo. Sitingasankhe lifali, sitinganene kuti gemu iyi mutisankhire lifali wakuti ayi, sitinganene kuti gemu iyi lifali akhale wakuti ayi, gemu yakhale lifali wakuti ayi. Ife tikungolowa mbwalo. Lifali akatsatira malamulo olotera tisinachite bwino, bola malamulo atani atsatidwe. Lifali akatsatira malamulo ngati achite bwino, ife tikanena kuti tachita bwino, malamulo sanagwira chani ntchito. Tiphunzire ngati mtundu wa Malawi kunena kuti munthu akamagwira ntchito ali ndi ufulu ngati Malawi, koma munthuyo akamagwira ntchito zokhudza dziko azitsata malamulo achani a dziko. Koma tisabwerese nkhani zopeka zimene mwakambirana m'makuka mwanu kuti zimenezo zikhale pamenepo. Ndikupati funso limene ndaliyankha bwino kwambiri, koma ngati simunakhutire mungatobweranso. Koma funso lina limene limati ndiyankhe, kodi mwakadandaula ku polisi? Ngati munandimva nkuyankhula kwanga ndanena kuti sitikufuna kugwiritsa ntchito malamulo m'manja mwathu kapena kutengera malamulo m'manja mwathu. Zoona zodziwika bwino kuti tikulamula ndife, zoona zodziwika bwino kunena kuti ifeyo tinakakhala anthu ofuna kuphwanya malamulo kapena kupanga abuse malamulo, tinakakhala patsogolo ndife pa nkhani yaziwawo. Koma mwina Malawi ndi odala kuti chipani cholamula nchimene chikupempha mtendere. Malawi ndi odala kwambiri, Malawi ndi odala kwambiri. Chipani cholamula nchimene chikumakhala pasi nkumauza anyamata wake musachite chani ziwawo. Malawi ndi odala pasi pa Dr. Simakathe chakwera kuti munthawi imene mwina ifeyo ndi amene anthu akumabwera kuno. Nnabwera pano kudzakuwuzani kuti tifuna mayina amene adachita ziwawo kumbowe. Nnanena pano challenging chifukwa iwo ankati kumbowe mpaka na lero palibe journalist analembako dzina la ziwawa za kumbowe. Chifukwa chiyani? Akudziwa kuti kumakhala kophweka kudzudzula chipani cha Congress Party pamene akudziwa kuti sima la Congress Party. Ndakupatsani chitsanzo chabwino. Alfred Gangata, DPP Vice President Central Region, amakapanga misonkhano mu Central Region muno. Nkumadutsa anyamata nkumamuona uyo Gangata akupanga misonkhano opanda vuto lila lilosi. Chifukwa chiyani? Timazindikira ndi kudziwa kuti democracy
inabwera mdziko ndipo zipani zonse zololedwa kukhala mchani mdziko. Sikuti chifukwa choti kuno ndi kulikulu kwa MCP ndiye wina asapange msonkhano. Even kudowa kwa ine kumene ineni machokera pamudzi pa secretary general alipo monitor wa chipani cha DPP. Sikuti ine ndinganene kuti chifukwa chani uli monitor wa chipani cha DPP, chifukwa chani ukupanga za DPP. Ufulu umalola kuti munthu asankhe chipani chimene akuchitani akuchifuna. Komanso mukadzaona zinthu zikulakwika pansipa, mtsogoleri wamkuluyo wasadzudzula, mudzadziwa kuti mtsogoleri wamkuluyo ali nawo gawo pazatani zochitikazo. Ifeyo ku chipani chathu panopa timanena monenetsa anyamatawa kuti akachite chibwana, ndiye kuti iwo anyamatawa achotsedwa mchipani. Ndimanena zimenezo chifukwa kuyambira mtsogoleri iyo alibe nthawi yokamba kuzaziwawo. Ndi apolisi tawadziwitsa, koma ifeyo sitifuna kuwauza apolisi kuti kamangeni musowa, kamangeni chikwanja. Achikwanja adatengera ku koti ndipo nkhani ili ku koti. Ife sitingalowerere. Ndipo sitingalamula apolisi kuti panopa nkhanizi mutamangitse, panopa musowa muamange. Osamene anakapita ku ofesi ya NLB nkukalowa kumene kujamanyamula zinthu makhadi a anthu. Ifeyo sitinganene ndife kuti kamangeni anthu aja. Zili ndi NLB ukadandaula ku polisi, anthu apolisi ngomagwira ntchito yawo. Because there must be separation of powers. We are a political party, we are not police. The police must remain independent. And let me answer in affirmative the issue about make chair and NLB principal secretary. Let me say it very clear that in the history of this country and according to law, Malawi Electoral Commission chairperson, the nomination comes from the Judicial Service Commission. Judicial Service Commission is an independent body. This is an independent body. It's not affiliated to any political party. And in history, they have been nominating chairpersons. Once they do the nomination, the names are sent to the president. The president is not a final authority. The name goes to Malawi Parliament, the National Assembly. The Public Appointments Committee, which is a committee which comprises all 3 or 4 major political parties in the country, they do conduct an interview to see whether that person really fits to become a chairperson. They do that. Once that is done, then that's a final thing. Any political party is not involved in the nomination, is not involved in the confirmation. This is what it is in the Constitution. And for that reason, we cannot comment anything about a chairperson of Malawi Electoral Commission, because we are not party to the nomination, neither are we party to the confirmation. And therefore, we leave them to do their independent job. The second thing is, everyone who has been nominated and confirmed duly does exercise their work, not because of their expertise, their knowledge, or where they come from. They do this in following the laws of Malawi. No one can do whatever they want nile-wile. These people follow the laws of Malawi. It is therefore very necessary that if they indeed do anything mischief, those people should point out what is missing in the law, other than just pointing out fingers and say so and so should go. They should go to the laws of Malawi, find out any fault, and now bring that, flag it out to the media to say, this is what Malawi Electoral Commission is doing, this is against the law, this is what must be condemned. They have never done that. What they do is gather with full of hatred and nepotism and start castigating these people. And they want us now to join them to do that. We can't do that. We have never done that with any other chairperson in the past. Finally, if we are partakers or stakeholders in election, and then Parliament confirms a chairperson, for us, we take everyone working at MEC as referees. We cannot dictate how the ball must be run or how the rules must be bent. It is actually them that follows the law. For us as a party, what we are geared is go register, go and vote for Dr. Chakwera. That's what we know. And we are busy now going underground, encouraging and establishing structures underground. And we are doing this across the country. And as Secretary General of my Congress Party, I can assure Malawians
that no matter what propaganda, politics is not won on the table or desk reviews. Politics is won on the ground. Malawi Congress Party is going to win the 2025 elections, whether one wants it or not. We are not intimidated by any survey or anyone who sits down to connive. And even if the surveys are in that nature, we are not. And for a good example, when they said this prior to the Kalonga by-elections, they said that Afrobarometer said, no, I think people don't love Dr. Chakwera. We told them, go and find out from the ground. We won all the 3 wards in Kalonga. Just soon after Afrobarometer had said that, we went ahead to win the Mangochi by-election. I can tell you, even if there's a by-election, even in Cholo today, we are going to win. Because as a party, we know the technical know-how how to win elections. Elections are for the people on the ground, not for the people doing desk reviews. I'm not trying to undermine any survey by Afrobarometer, but I'm trying to tell them that once they continue to enjoy that right of doing surveys, we enjoy our right of doing ground politics. Thank you. Should close. Yeah, we're done. It's okay. It's done. Yeah. Thank you very much. Tafika kumapeto. Ndiyamike kwambiri kuti tamaliza ndipo mafusa fusidwa momasuka ayankhidwa eti. Koma ndilakwa ngati sitimaliza ndi kwacha. Atipatsa mapemphero bwana Mkeni Msonda honorable. Muzatipemphera. Ndepoti nkhani inali pano inali ya ufulu opanga kwacha eti. Tingopanga komaliza. Kwacha! Dr. Chakwera. Boma. Ife tonse tikavota. Zikomo kwambiri. Mudzati pempherere bwana. chimachitisa press briefing makamaka pa khalidwe limene chipani cha TPP likuonetsa ya kusatira zimene adayankhula a MP akumulanja Victor Musowa kuti kundilande kusamafike achipani chimenechi cha MCP ndipo akapezeka asawasangalalire kuwachitira zinthu zina ndi zina zosakhala bwino. So zimene sizinawamvekere bwino achipani cha MCP ndi anabwera poyera ndi kuyankhulapo za nkhani imene